Tallinna Ülikooli tänavuse aasta energiakuludeks oli plaanitud üle miljoni. Aasta lõpuks ületab summa 2 miljoni euro piiri. Kokkuhoiuks on õppehoonetes alandatud temperatuuri ja nädalavahetustel lülitatakse välja ventilatsioon. Kolmas ja radikaalsem meede saab teoks detsembri keskel. Tallinna Ülikool on otsustanud detsembri keskpaigast minna üle elektrienergia säästmiseks täielikule distantsõppele. Me teeme pikema pausi aasta lõpus, ehk siis 17. detsembrist kuni 8. jaanuarini on majad külmad. Noh, mitte päris külmad. Temperatuuri alandatakse kuskil kuni 16 graadine, aga mis tähendab seda, et ega ta õppetööks või ka töötajatel muuks tööks eriti ei sobi. Aga ka siin on mõned erandid. Auditooriumites on siuke enam-vähem okei, pigem on koridorid külmemad. Jah, istusime küll eile, kindlad käes. Koha peal käies on ju ikka natuke parem ja... Sama, et see on selline nii ja naa. Siis läheb raskeks, ma arvan. Et distantsõppe ei meeldi? Ei meeldi, üldse ei meeldi. Halvad kogemused. Tallinna Tehnikaülikooli õppehooned on rajatud eri aegadel ja erineva soojapidavusega. Mitmenädalast õppetöö peatamist ning hoonete sulgemist sellel aastal TTÜ-l kavas ei ole. Täna arvutus näitab, et ma arvan, et närvide säästmiseks on meil targem seda liigutust mitte teha, sest et tegelikult ka nädalavahetuseti me alandame juba küttetemperatuuri, samamoodi ventilatsioonisüsteemi, tõmbame miinimumi peale, proovime reguleerida ja jätta päris sulgemata. Tallinna Ülikooli tudengid viisid iluti läbi küsitluse, kuidas temperatuuri alandamine mõjub õppetööle. Meie suureks rõõmuks enamus tudengeid leidis, et see temperatuuri alandamine või need uued meetmed ei ole halvasti mõjunud õppetööle. 17. detsembrist 8. jaanuarini nii siis Tallinna Ülikoolis õppetööd ei toimu. Sisetemperatuur jääb majades 16 graadi ümber. Eksamite sooritamiseks jääb avatuks Noova maja. Põhja-Eesti Regionaalhaigla erakorralise meditsiinikeskuse juhataja doktor Vassili Novak ütleb, et libedus ei ole Tallinnas veel probleemiks, aga siiski esimeste külmade ja lumega libeduse tõttu kukkumise oht on väga suur. Eriti ettevaatlikud tänaval liigeldes peaksid olema need, kes võtavad verevedeldajaid. Jäsemetrauma, sinna ka tekib luumurru kohal verevallandus, et kui tavalisel haigel see teatud minutidega enam-vähem peatub, täidub ära see koht, verega tekib hematoom, siis nendel, kellel on hübimussüsteem pärsitud, siis see võib olla üsna ulatuslik ja suur ja ei jää järgi, et see on ohtlik. Põhja-Eesti Regionaalhaigla traumapunkti pöördus eelmise nädala laupäeva hommikust kuni esmaspäeva lõunani kokku 130 inimest. Nendest 6 inimest olid libeduse tõttu kukkunud. Kõige enam kipuvad libastuma eakamad naisterahvad. Ja siis, kui libedusega kukkub, väga tihti ja jõuab kätt ette panna automaatselt, mõtlemata sellest, see on see reflektoorne. Ja siis murrab raadmi liigest endale, et ja mõnikord see vajab operatiivset ravi. Soovitatakse olla väga ettevaatlikud. Vahetada tuleks mitte ainult autorehve, vaid ka oma jalatsid. Tavaliste kottid asemel võtta kasutusse seljakotid. Eakamatel inimestel on liikumisabivahendid lausa kohustuslikud. Et kas seal kõnikepid hoida või muu liikumisabivahend, üldse aitab tasakaalu säilita, sest paljud kukkuvad just nagu seepärast, et mõlemas käes olnud toidukotid ja siis libises enam ei jõudnud tasakaalu nendega hoida ja siis kukkuvad. Tallinn alustab ka iga nädalase talihoolduse kokkuvõtete edastamisega. Eelema nädala kokkuvõtted hakatakse väljastama iga esmaspäeva enne lõunal. Hea korraga seotud puudustest või probleemidest saavad linlased teada anda Tallinna abitelefonil 14 410. Tallinna lauluväljaku ala ootab ees uuenemine. Selleks korraldatud ideekonkurs on lõppenud ning žüri ülesanne on veel selle aasta lõpuks välja selgitada konkursi võidutöö. Eesmärk on leida alale terviklik disaini ning ruumi lahendus. Soov on siduda lauluväljaku ala paremini muu linnaruumiga ning eelkõige peab arvestama ka laulupeo vajadustega, mis tähendab uute moodsate hoonete ehitamist.
Kõige suurem hoone on kindlasti lauluväljaku mäealasse valmiv külastuskeskus, kuhu siis me eeldame tekitada sellise muuseumi poole või muuseuminurga laulupidudest, lauluväljakust ja lauluvast revolutsioonist. Lisaks sellele on meil planeeritud väiksem kõlakoda lauluväljaku territooriumile. Kindlasti on uutest hoonetest planeeritud rajada siis laulupeole toitlustusala, ehk et see on lahendatud pigem moodsate lahendustega. Lauluväljak on suur potentsiaal tegelikult, et siin on seda parkiala ja hoonestusala on suhteliselt vähe. Ja me loodame ikkagi, et kogu see ala nagu aktiviseeruks rohkem, et siin käiks rohkem inimesi, et oleks nagu avatud. Ja. Lauluväljaku kindlaks funksiooniks on ka tulevikus suurürituste ja kontserdite korraldamine. Seejärel on lauluväljaku eesmärk olla linnaelanikele avatud park, kus mõnus aega veeta. Enne kõike on aga lauluväljak laulupidude kodu. Ka juba sel suvel on tulemas järjekordne noorte laulu- ja tantsupidu. Laulupidude populaarsus kasvab, mis meid igati rõõmustab, aga see tähendab, et tegelikult inimesed juba ei mahu laulupeo ajal lauluväljaku. Tuleb mõelda selle peale, kuidas seda ruumi laiendada ja samas pakkuda ka kaasaegseid funksioone, mida täna juba lauluväljak vajab. Pirita kloostri varemetesse paigaldati paarkümend eesti ja inglise keelset infotaflit. Seal on näiteks kirjas, milleks erinevaid ruume kasutati või mis leide on väljakaevamistel leitud. Suurem osa infotaflitest on paigaldatud 1930. Kuni 80. Aastatel etapiti toimunud arheoloogilistel uuringutel välja kaevatud kloostriruumide varemeisse. Siia Pirita kloostrisse on paigaldatud terve hulk uusi infotafleid, mis räägivad nii siis selle kloostri saamise ja taustaloost, selle kloostri rajanud pühadest piritiinidest, aga räägivad ka sellest hoonest endast. Järgmisel aastal plaanib linn asuda kirikuhoone põrandat uuendama ja ka müüre seest poolt renoveerima. Tallinna korteritehingute arv jäi oktoobris septembri kuu tasemele. Eelmise aasta sügisega võrreldes on siiski märgatav langus. Ostja ootab aga suuremat hindade kukkumist. Kui Tallinnas on siin, ütleme aasta keskmine on siin kuskil 1200 tehingut kuus, siis täna on see langenud 900 peale. Ehk siis kinnisvara turu aktiivsus on langenud, kuid hinnad on jäänud samaks. Praegu on õnnes see, kes saarab kinni ostja pakkumisest, ega võtta viimast. Soovitus on müüjatele, et enne kõike võtta ostupakkumine vastu, kui see tuleb ja mitte liiga kaua mõelda. Hindade osas on Tallinn homogeenne. Suuri kõikumisi linnaosade lõikes ei ole. Küll aga seisavad ees talvekuud oma seisakuga ja need võivad hindades mõndagi muuta. Talvekuud, need jäävad nagu nii vaiksemaks, aga nüüd on lisandunud siis see üldine olukord, mis meid on tabanud. Enamus meist soetab uue kodu ikka pangalaenuga. Samas ei tohi ära unustada, et laenata tuleb mõistlikult ning võlg on ikka võõra oma. Teatakse täpselt, millist kinnisvara soovitakse. Inimesed väga hoolikalt kaaluvad laenusummat, mis nad võtavad ja ka seda kuumakset ja seeläbi arvestavad ka sellega, et millise kinnisvara nad üldse valivad, et mida osta. Pealinna korterite üüriturg on juba hinnalangusele reageerinud ja suuna alla poole võtnud. Kevadel anti korter välja, mille kesklinnas, mille kuu üür oli 850 eurot, siis nüüd täpselt samasugune korter, täpselt samasuguses majas, ainult kõrval majas, anti nüüd välja 750 euroga kuus. Kalleim tänavu Tallinna uusarenduses müüdud korter läks kaubaks 1,16 miljoni euro eest. Varajase muusikafestival Tallinn Feat Reval tähistab tänavu oma viiendat sünnipäeva. Jätkates jõulueelses Tallinnas ajaloolistes kontserdisaalides ajastutruu muusika esitamise traditsiooni. Festivali suurimaks eesmärgiks on viia kokku pilt ja heli. Tallinn on rikas tohutult suurepäraste kontserdisaalidega. Sama Raekoja saal, Kadriru loss, Teadustakadeemia saal, Mustpeda maja saalid. Need on suurepärased kontserdikohad, kus kaasaja pille mängivad muusikud on teinekord ädas, sest need saalid on liiga valju. Aga kui me mängime seda muusikat, mis selles saalis kunagi kõlas ja kasutame samasuguseid pille, siis lähebki hääl ja pilt kokku.
Üks kontserdipaikadest on ka tänavu 700 aastast esmamainimist tähistav Tallinna Raekoda. Täna andis kontserti Tallinna Raekojas Šveitsi-Prantsuse vokaalansambel Theleme kavaga, mille eest nad pälvisid maineka grammofoni auhinna. It's very playful. This music describes scenes of the real life and it's describing a market in Paris in 16th century. It's our first time here in Estonia and we are also pleased to see how bright this festival presents very different artists and period and musicians. Kontserti naaseb andma ka Hollandi klavessiini ja haamerklaveri virtuoos ning Haagi kuningliku konservatooriumi professor Tšekko Soog. Mitmel päeval teeb festivali programmis kaasa rahvusvaheliselt hinnatud USA vanamuusik Andrew Lawrence King, kes astub üles kapellmeistrina 27. novembril Mustpeade majas. Kuna see on selline põnev kontsert isenesest, siis on seal ka vahetekstid ja neid esitab Peeter Volkonski. See on selline väga, väga selline elujaatav muusika oma olemuselt. Et see on nii gurmaanidele kui lihtsalt näljastele. Et see on tegelikult rõõmustav võrdselt kõik. Festival Tallinn Fii Treval toimub 19. 27. novembrini. Täpse kava ja info esinejate kohta leiab veebilehelt tallinnfitreval.eu.